Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV et encore bienvenue dans l'émission L'artiste de la semaine. Alors, l'artiste de la semaine aujourd'hui, cette semaine, ben, il y a un S à artiste parce que ils sont à deux, ils sont à deux, donc, et on a le plaisir de les avoir avec nous aujourd'hui. D'un côté, on a Dimi Song, bonjour. Bonjour. Et de l'autre, MT Ma. Yes. MT Ma, MT Ma et Dimi Song. Un feat dans lequel on vous a vu ces derniers temps. Et présentation. Voilà, c'est ça. Le titre du clip. Hein ? Exactement, exactement. Exactement. Alors, c'est quoi ce clip, la présentation, et c'est quoi ce featuring-là ensemble ? Ben, en fin de compte, ça représente notre style. Ben, comme ça fait longtemps qu'on se connaît, donc on a mis en place un projet. Donc on a taffé sur ce projet et après on a mis en place pour La Réunion, hein. Ouais, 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 ouais. Tu as quoi ? Tu as taffé sur ce projet ? Voilà. Tu as fait un taf, ce projet-là ? Tu as un travail à faire, ce projet-là. Voilà, voilà, voilà. Un bon travail. Et comment c'est venu l'idée de faire un duo comme ça ensemble sur un morceau dont le titre c'est Présentation ? Quand on se présente, généralement, on présente tout seul comme ça, mais là, vous vous présentez tous les deux comme ça dans ce clip-là. Vous présentez quoi ? Ben là, on nous représente, hein, on représente moi, je me représente moi dans le son, ben, MT Ma aussi, se représente aussi, et représente La Réunion aussi en même temps, hein. Ouais, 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 hein. Et MT Ma, hein, MT Ma. Oui, oui. Je t'appelle MT Ma, hein. Oui, MT Ma. É mi koz pa kréol zordi parske, voilà, sé moin i koz an fransé zordi. Pourquoi ? Parce que, eh ben, l'émission est pas seulement regardée à La Réunion, mais aussi regardée dans l'océan Indien, et que nos amis aussi de l'océan Indien, des fois, ils comprennent pas trop le créole. Donc, c'est une volonté de Dimi Song de faire l'émission en français. Mais qu'à cela ne tienne, hein, on fera une émission complètement en français avec MT Ma qui allait nous expliquer là, tout de suite, là, et le principe même de cette présentation sur ce clip-là. Mais en fait, voilà quoi, en fait, c'est Dimi Song, ben, i ni, ben, à mon bar, quoi, hein. Parce qu'il faut dire que mi néna in snack bar, i apèl Ti Bar Loïc, dont tout le monde, tous les chanteurs Saint-Denis, dont Ratman, avèk ankor in Taïga, Delta, tout sa la, i vien, quoi, hein. Nou vien fé lafèr. Ben, apré, i propoz in projé de mont in son avèk. Ah ouais. Ben, nou la désidé de, kan mèm, nou prézant anou in ti kou, quoi, hein. Parske i fé long time nou lé dan la mizik, avan nou té dan le maloya, i la toujour rès dan le dancehall, séga, tout sa la. Ben voilà quoi, nou la voulu mèt la fors ansanm é fé le maximum pou sa, voilà. Parce que tous les deux, généralement, c'est de la musique un peu urbaine. Voilà, voilà, voilà. Voilà. Donc, nou la pran le thème, nou la pran le thème de la musique urbaine pour que les gens i ékout. Ouais, ouais. Ou konpran, é nou koné ke nou lékout, ou konpran. Ouais, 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 ouais. Mé nou té pé pran ninport kèl stil de mizik, nou té pé adapt dési, nou. Ah ouais, hein. Et donc, pour reprendre un petit peu out langage, des fois on mélange un petit peu le créole avec l'anglais, tout ça, hein. First time pour un duo comme ça, c'était la première fois que vous avez fait un duo comme ça, ou bien sinon, vous avez déjà fait des duos comme ça auparavant ? Ben là, c'est la première fois. C'est la première fois, là. C'est la première fois ? Première fois, hein, c'est la première fois, hein. Voilà, quoi. Donc, est-ce que ce morceau-là est déjà sur un album ou une compilation, ou bien seulement pour l'instant sur la toile, par exemple, hein, et seulement avec un clip seulement ? Ben là, pour l'instant, il est seulement que avec un clip et après, on va voir comment ça se passe, hein. On va voir comment ça se passe au niveau comment... Dimi Song, toi, tu as déjà des albums ? Voilà, sur des compilations. Sur des compilations, hein, et MT Ma ? Ben là, dernièrement, m'avé in ot son avèk in ot frèr amoin, ke mi big up, Ratman. Nou lavé shant in seggae. Ouais. C'était Kafrine, Donn amoin ton konfians. Ouais. Ke la marsh in pé aux oreilles des Réunionnais partou, hein. Hein, hein. Ben voilà, é apré, m'avé in ot seggae ankor. Parske amoin, sé la plupart du temps, sé le seggae, moin. Amoin, sé, voilà. É m'avé in ot shanson té parl in pé sur la nature réunionnaise aussi. I fo nou protèz ali osi. Ouais, ouais. Parske lé danzéré. É voilà koi, é mintnan... É ou lé pa in ti pé rastaman osi, machin, parske kan ou di seggae, ou di protection de la nature, tout sa, tout de suite, sa i vien amoin a léspri, sé le rasta mèm. Parske sé vré ke in rasta, sé vréman celui qui se soucie le plus, à la limite, de la nature et des autres, presque, on va dire, puisque c'est presque une religion, même si c'est pas une religion, mais plutôt une philosophie, mais un petit peu rasta aussi. Non, sé pa késtion ke mi rasta, mé sé késtion ke mon il, mi... É rasta i vé pa dir solman avoir dé locks, hein. Ah, non, non, locks, non, mé voilà, bon, mé kan mèm, mi big up le moun rasta, sé zot, banna i suiv sa, sé zot afèr, mé amoin, de mon koté, sé la natir. Moin, sé déza, mi marmay La Rényon, ou konpran. Donk, mi voi sa i antann espasman, néna dé, on va dir, néna demoun i an profit, tousala, koi. Amoin, pou moin, i fé mal amoin. Zordi, kan mi té pti, mi té voi pa tousala, problèm la ke mi voi zordi, ou konpran. Ouais, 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 ouais. É apré, sé a partir de la ke ti pé, ti pé, nou fé nout film, koi, on va dir. D'accord. Ouais. É Dimison, dis-moi, le morceau, présentation, qui a écrit entre les deux ensemble ou bien ? Ben, on a travaillé ensemble, hein. Je préférais qu'on travaille ensemble, comme ça, on met du bon texte et du bon son ensemble, hein. Ah, et c'est facile d'écrire un morceau comme ça ensemble ? Bah oui, ça va. Eh ben, chacun amène son grain de sel, on va dire. Un petit bout d'un texte, un petit bout d'un texte, et puis on relie les deux textes, hein. Voilà, chacun amène son ti bout, koman i fé in bon ti kari. Hein, parce que dans les textes que généralement, Dimison, toi, tu écris quoi comme actualité qui revient toujours ? C'est l'amour, c'est les problèmes de la vie de tous les jours, c'est les problèmes de la nature, l'écologie. Enfin, c'est quoi le thème vraiment qui revient dans toutes tes chansons ? Ben, moi, je fais un peu de tout, en fin de compte, hein. Je travaille un peu sur tous les styles, comme je voyage à l'extérieur et tout. Et ben, je fais un peu des sons d'amour. Et il y a aussi du dancehall, ambiance aussi. Ouais, ouais. Pour les filles, pour les girls. Ah ouais, ouais. Et il y a aussi, bon, je dis un peu la vérité sur le système aussi, que il y a un son aussi que j'ai fait à Nosy Be là-bas, avec un gars qui s'appelle Basta Lion, que je big up aussi. Et on a fait du bon travail ensemble. Ah ouais. Et donc tu arrives à chanter de la musique, du dancehall, en passant un petit peu de la musique malgache aussi, un petit peu ? Voilà, je fais un peu de mélange. Ben, en fin de compte, je voyage à l'extérieur, ben, pour rencontrer un peu d'autres styles et faire du mélange aussi en même temps. D'accord, alors, d'accord. Un peu avec, comme avec MTMA, par exemple, hein. Voilà. Et là, ce morceau-là, hein, présentation, c'est quel vraiment style de musique, ça, ce morceau-là ? Hein ? Mais ça, raga. Raga, ragamuffin. Ragamuffin. Et quelle différence il y a entre un raga et un ragamuffin ? Bah, le ragamuffin, c'est un petit peu plus dansant qu'un vrai raga, alors qu'un raga, c'est plus parlé. Ouais, ben, le ragamuffin, déjà, il y a une histoire, il y a une vérité derrière là, déjà. Ouais, ouais. Le ragamuffin, si on écoute vraiment, ben, il y a une vérité derrière là. Et après, on a un genre de raga qui fait, on va dire, fait bouge le monde, quoi, fait danse le monde. Un raga un peu plus festif, voilà, un peu comme un séga piké. Alors que séga love, il raconte une histoire, séga piké, c'est juste pour faire danser. Donc le raga, un séga. Le raga, c'est un petit peu pour faire danser. Le ragamuffin, c'est un petit peu pour écouter aussi le texte, hein. Comme ragamuffin, comme exemple, on peut dire que Tonton David, par exemple. Oui, ouais, ouais. Ah, il est vraiment fort, ouais, son message est puissant. Mais est-ce qu'en faisant du ragamuffin, on est obligé seulement de parler politique, comme notre copain Tonton David ? Non, pas obligé. On peut faire aussi d'autres choses dans du ragamuffin, non ? Eh, ékout, sak mi propoz, sé ke, dopi talèr, moin la fé moin intérésan, moin antann koz fransé, alor ke li antann koz kréol avèk moin, hein, nou rogard in ti kou le clip, hein, i apèl Présentation. Présentation. Yes. D'accord ? Et là, c'est du vrai ragamuffin. Allez, ben, lé parti alor. Dimison sur les ondes, MTMA sur les ondes. Dimison sur les ondes, Dimi, Dimison. Yeah man, parske sé MTMA avèk Dimison pou zot mèm. Yes I, rienk fé bouz bann afèr. Ok ? Ouais. Sa ki sa sa, hey, sa kosa sa ? Sa Dimison avèk MTMA, i vien ramèn sa. Sa ki sa sa, hey, sa kosa sa ? Bien trapé, fé tourné. In bad konbinézon pou lé dom-tom, pou tout lé gars la kour, pou mon bann pot. Mèm sak i vé mèt lé zafèr pli o top, nou ramèn sa o maksimom. In freestyle an giz de prézantasion. Mister MTMA, sé mon non. Mi vien reprézant dan la mizik san mi nagenn. Mèm ke se soi dan ma boutik. Ouais. Sa ki sa sa, hey, sa kosa sa ? Sa Dimison avèk MTMA, i vien ramèn sa. Sa ki sa sa, hey, sa kosa sa ? Bien trapé, fé tourné. Sa ki sa sa, hey, sa kosa sa ? Sa Dimison avèk MTMA, i vien ramèn sa. Sa ki sa sa, hey, sa kosa sa ? Bien trapé, partazé. Salut tout le monde, je me présente, my name is Dimison. Avec Loïc, MTMA, featuring Dimi, Dimison. Originaire de La Réunion, je suis un bada boy. Ou koné ousa mi sort, Saint-Denis la Montagne. Ici chez nous c'est easy, tout le monde est crazy. On n'aime pas les ennuis, on profite de la vie. Chez moi on fume de la bonne weed. Ici les femmes de mon pays sont belles et sexy. Sa ki sa sa, hey, sa kosa sa ? Sa Dimison avèk MTMA, i vien ramèn sa. Sa ki sa sa, hey, sa kosa sa ? Bien Bien trapé, fé tourné. Sa kisa sa, té, sa kosa sa ? Sa Dimison avèk in ti ma, i vien ramèn sa. Sa kisa sa, té, sa kosa sa ? Bien trapé, partazé. É yo Dimi, di amoin kosa la arivé. I prétan lé gars, i koné pa kisa nou lé. Atann, mi èksplik azot kisa nou lé. I fé lontan nou lé si la rout, dan studio, i dor zamé. Rienk pou fé bouz body, rienk pou fé bouz lady. Sé konmsa tou lé zour nou reprézant dan la mizik. Kafrine, nou na la pratik. É sirtou nézit pa, vas-y, vas-y, klik. Sa kisa sa, té, sa kosa sa ? Sa Dimison avèk in ti ma, i vien ramèn sa. Sa kisa sa, té, sa kosa sa ? Bien trapé, fé tourné. Sa kisa sa, té, sa kosa sa ? Sa Dimison avèk in ti ma, i vien ramèn sa. Sa kisa sa, té, sa kosa sa ? Bien trapé, partazé. Sa kisa sa, té, sa kosa sa ? Sa kisa sa, té, sa kosa sa ? Bien trapé, partazé. Ében, nou rovoila apré se morso, se Ragamuffin, prézantasion avèk Dimison é Mtima. É in rankont dopi lontan oubien dèrnièrman sa ? Ben, sa fé lontan k'on se koné, hein, sa fé dopi 2006, dès que j'ai commencé, ben, je commence à rencontrer Ratman, ben, Mtima et tout, ben, c'est là qu'on se connaissait, hein. Ben, après, vers la musique, il faisait du maloya avant, ben, maintenant, il est venu carrément dans le, dans une musique un petit peu plus urbaine. Voilà. Hein ? Voilà, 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 d'accord. Et en parlant de musique, là, hein, le morceau Ragamuffin ke Mtima zot i vien fèr, la, hein, é an a cappella, i donn koi, sa ? Le son la, le son. Ah, ouais, ouais, ouais. In not ? Ah, je sais pas. Lé sinp, lé sinp. Ouais, koman i fé ? Toultan, toultan, ta pou atann lo débi di moi. Toultan, toultan, ta pou atann larzan RSA. Parske ton marmay na poin manzé, loiyé ti doi péyé, dolo, léléktrisité, tousala, fo pa oubliyé. Non, non, fo pa oubliyé, fo pa oubliyé. Oh, trèn aou dan la bou, sa mèm banna i vé. Mé la kord dan kou avèk tout sa krédi ti doi péyé. Mé ant Rényoné, i fo nou lé soudé, i fo nou tienbo, i fo nou tienbo nout bato. Non, non, non. Akor mi oi tousala. Non, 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 ankor in moun dési trotoir. Ma la fatigé èk tout sa zistoir la. Ma la fatigé oir mon nasion tonbé. Ah, yes. D'accord. Et ça, c'est un morceau que ou la ékri ou mèm, sa, hein ? Voilà, voilà, exactement. D'accord. Alors, et Dimison, dans le morceau, ah, hein ? Sé in ti seggae bientôt. In ti seggae bientôt, alors, hein ? Yes. D'accord, là. Et Dimison, toi, ton morceau, un petit a cappella sur le clip qu'on a vu, là, non ? Ben là, je fais un son en français, là, que j'ai fait Armada, là-bas, en Gweta, là. Ben, je vais annoncer ce son-là. Ouais. Si ou sava, chéri, oubli pa moin. Tou lé zour ou blès amoin, oubli amoin. Si ou sava èk in not, oubli pa moin. Non, oubli pa moin. Baby, oubli pa moin. Chéri, on vit toujours dans l'incomplicité. Toujours excité, énervé, on se clash, on s'engueule night and day. Tout an sé loraz, mé kèl imaz, sé domaz. Je suis désolé, bébé, on doit tourner la page. Si ou sava, chéri, oubli pa moin. Tou lé zour ou blès amoin, oubli amoin. Si ou sava èk in not, oubli pa moin. Non, oubli pa moin. Baby, oubli pa moin. Ah, d'accord, super, super. Et est-ce que ça vous est déjà arrivé de faire du slam ? De slammer ? Non ? Pas encore ? Non, pas. Le slam, enfin, kan té jeune, hein, lavé, à Saint-Denis, laba, lavé le CAP té mèt an plas des activités de slam. Ma pu voir un petit peu les formes de rimes ke té pé agir avèk dessus, quoi, on va dire, hein. Et ben, mais le slam lé chouette, solman, lé chouette, sé in poèm, lé chouette, moi. Mais entre un bon ragamuffin et puis un slam à côté, lé pa tro loin, non ? Oui, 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 pas trop loin, pas trop loin. C'est pour ça que ma poz azot la question, est-ce que il y a possibilité de faire un slam avec les textes ke zot i ékri dan zot mizik, quoi, hein ? Voilà. An tou ka, mèrsi bokou, in. Mèrsi, mèrsi à Kanal Austral. É in ti remèrsiman, oui, voilà, in ti remèrsiman pou Kanal Austral, bien entendu. Big up, et j'ai des big up aussi à faire pour l'océan Indien aussi. Ouais. Ben, je big up Basta Lion à Nosy Be. Je big up aussi Jazz MMC et Dakman à Diego sur Mada. Et Chriso et Snake sur Tana. Et je big up aussi à La Réunion, Ratman, et Doc Well, Franck, Mafia Gangsta. Et big up La Réunion aussi, my people. Ok, in ti ma. Alor, nou va dir in ti big up à Nèg Kréol, big up Ratman, big up Doc Well, big up Jimmy Sound, big up Monsieur Convindin. Anlèv le mésyé devan. Big up Kanal Austral, tout, in, ben, super sa. Yes, I. Ok. Yes, I. É in kontak, par égzanp ? Ben, sur Facebook, ils peuvent me contacter, dimison974@gmail.com. Voilà, ben, qu'ils me suivent sur Facebook. Dakor, alor, ok. Super. An tou ka, mèrsi bokou. De rien, de rien. Korèk. É sa, sété l'artiste de la semaine, in. Nou la varié in ti pé an fransé, an kréol, parske tes copains, ils sont à Madagascar, ils comprennent pas trop le créole éventuellement. Donc, c'est très bien de parler un petit peu dans un langage qui est un peu plus accessible à tous les pays de la zone océan Indien. Donc, le français était bien approprié là aujourd'hui pour l'émission L'artiste de la semaine avec Jimmy Song et MC Ma. Merci. On se retrouve la prochaine fois ? Merci beaucoup. Ok, alors, nous aussi, on se retrouve la prochaine fois dans une nouvelle émission de l'artiste de la semaine.